Ngithanda ukunibingelela nonke emakhaya lapho kufinyelela khona izifundo zethu zesikolo seSabatha. Okhulumayo uBhenwa Kamaseko, kanti-ke angihambi ngedwa, ngihamba nomzalwane ozothi azisize. Siyabonga mzalwane, lo okhulumayo umzalwane uNkosinathi Mlilo. Siyabonga-ke, ngaphambi kokuba sichubeke nesifundo sethu sizothi sikhuleke, singathoba amakhanda masikhuleke. Baba wethu usezulwini, Nkosi yethu enxele, sithanda ukukubonga uthe waba nathi kulesi sikhathi samanje. Sisize Nkosi-ke kulesi sifundo esizathi singene kuso, sibe nokuzwisisa, sibonakale sizwisisa konke esikhuzwa ngakho, nalokho esiyalwa ukuba sikwenze sibonakale sikwenza. Siza wonke umuntu ofunda nathi namhlanje ukuba konke ezathi sifunde kuzwisiseke. Konke lokhu sicela sibonge egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Amen. Singena-ke kwisifundo sethu sanamhlanje ekuyisifundo number 12, lapho sikhuluma khona ngobizo lokugcina. Ngaphambi kokuba sichubeke nesifundo sethu, kunamazwi esivula ngawo lana akuSambulo 18 kuverse 1 athi afundeka ngale ndlela: emva kwalokho ngabona enye ingelosi yehla ezulwini, inamandla amakhulu, nomhlaba wakhanyiswa ngokukhazimula kwayo. And then kunamazwi-ke andulela iverse leli The Great Controversy, page 611, athi the great work of the gospel is not to close with less manifestation of the power of God than marked its opening. Umsebenzi omkhulu wevangeli akufanele uvalwe ngokubonakala okuncane kwamandla kaNkulunkulu kunalawo abonakaliswa ekuqaleni. So ngalamazwi-ke anikeza isingeniso kwisifundo sethu. Mzalwane Mlilo, sithola lapha sizokhuluma ngebizo lokugcina, ekulibizo lana livezwa ngengilosi enye ibonakala kwincwadi kaJona. So lapha-ke sizathi sinikeze isifundo kubabukeli bethu esikhuluma ngengilosi enye, kanti futhi ezathi isinikeze kabanzi ukuthi kufanele sicinekise kanjani isigijimi sezingilosi ezintathu esithe safunda ngaso kwiviki eliphelile. Ngabe mhlambe kukhona othanda ukuphawula kwisingeniso sethu? Ngiyabonga mzalwane ukuthola ithuba linjengaleli. Engithanda ukuthi ngiphawule kakhulu, sinikezwa lana ingilosi ebizwa ngokuthi is the other angel noma i-fourth angel. Kusho ukuthi inkosi yabona kusiba nesidingo sokuthi after the third angel's message isilethiwe emhlabeni, abantu babonakala besilela noma kusiba khona ukuthi bangazithathi izixwayiso inkosi ebanika sona. Ibisiletha futhi-ke enye ingilosi-ke okuyiyo le eyi-fourth angel emelwe-ke libandla lama-reformer elikhona ngalesi sikhathi. Ngiyake ngizwe abanye bekhuluma lana ngaphandle ukuthi kunebandla le-reform eliyi-New Light, kodwa-ke kule message ebuya nale ngilosi, it's not a new message, ibuya izoqinisa i-message ekade ithunyelwe ngaphambilini. So yilokho okunye enguphawulile ukuthi inkosi ngempela iyathanda ukuthi sizwe ubizo lwayo bese siyasabela, bese sisenza kangcono kunakuqala. Amen. Siyabonga. Sizathi-ke singene sigameko sethu sokuqala esangesonto. Kumbuzo wokuqala wangesonto phansi kwesihloko esithi iBabylon elikhulu, Babylon the Great. Kumbuzo lana uthi yona masichaze
umbono omangalisayo uJohane awubona ngebandla elaziwa ngokuthi iBhabhiloni elikhulu. Ngabe yini the dramatic view uJohane ayibona lana kuleli bandla na ilaziwa njengeBhabhiloni? Yisiphi isehlakalo esivelayo lana emasifunda kuRevelation 17 ku-1 to 6? Ngabe sitholani ngaleli ebandla noma ngalesi bizo leBhabhiloni? Yini esikuzwisisako ngakho? Esikutholayo okokuqala kumele sichaze ukuthi uma kukhulunywa ngeBhabhilona kusuka kukhulunywa ngani. Esikutholayo ukuthi uma kukhulunywa ngeBhabhilona akukhulunywa nge-literal Babylona lesiyithola encwadini kaDaniel, kodwa lana sokukhulunywa nge-spiritual Babylona, okuyikuthi kuthiwa laphana masichaze umbono lona awubona the dramatic view. Yes. Yeah. Umbono lona obonwa nguRevelator okunguJohn. Ngizathanda ukuthi ke ngifunde kancane encwadini kaRevelation 17 khona lapho verse 1 sisiya ku6 ke sizwe ukuthi yini lena uJohane asibhalela yona. Uthi lana, and there came out of the seven angels which had the seven veils, and talked with me, saying unto me, Come hither, I will show thee the judgment of the great whore that sitteth upon many waters, with whom the kings of the earth have committed fornication, and inhabitants of the earth have been made drunk the wine of her fornication. Ngicabanga ukuthi ngizayibamba lapho. uJohane uboniswa umbono osabekayo kakhulu. Sivezelwa iBhabhilona leli, kumbe ngithi lona owesifazane okukhulunywa ngaye lana, uthiwa usephuzise izizwe iwayini lakhe. Owesifazana ngokwesiprofito umele ibandla. Kusho ukuthi kukhona ibandla eselidukise abantu noma eselifake imfundiso engahambisani noNkulunkulu. Uthi ke uJohane ke uyavezelwa ke ngalelo bandla elihambisa kumbe elichumayela imfundiso that is contrary to the word of God kumbe umthetho kaNkulunkulu. Iyasdescribe la ke lapha ukuthi lo wesifazana wavela ke ephethe izitsha, waphuzisa ke izizwe zonke ngewayini eliyinkohliso. So ngicabanga ukuthi uma siqhubeka sisiya phambili sizathola ukuthi lo wesifazana okukhulunywa ngaye kumbe leli bandla okukhulunywa ngalo lapha yiliphi, and sizakwazi ukuthi sili-identify so that si-avoid ukuthi nathi sizithole sesingabanye abaphuza lelo wayini. Amen. Siyabonga. Kuverse 3 khona lapha ku-17 iyachaza noma iyasinikeza lona omama ovelayo lapha ophuzise izizwe zonke iwayini lakhe lobufebe. Ithi yona futhi lana lo mama lona umama we-mother of harlots, webantu abenza okubi, and kwibunzi lakhe kubhaliwe Babylon the Great. Or ithi yona lana kuverse 5, and upon her forehead was a name written, Mystery, Babylon the Great, the mother of harlots and abominations of the earth. So yiwo lamagama amakhulu amabi abhlungu abhaliwe lana.
uma ngifunda ngesiZulu ukuthi izwakale kahle kuverse 5 ngicela ukufunda kuverse 5 ithi yona lana kumbe usayidinga lapho. okay yeah Bengicela ukuthi ke sibheke isicaphuno somoya wesiprofethi lapha nothathwe ku Great Controversy page 382 lapho sichazelwa ke sichazelwa ngendlela mhlawumbe eclear ukuthi this power esikhuluma ngayo ithi yena the power that for so many centuries maintained despotic sway over the monarchs of Christendom is Rome. The purple and scarlet color, the gold and precious stone and pearls vividly picture the magnificence and more than kingly pomp affected by the hot sea of Rome. So ngoba bengishilo ngaphambilini ukuthi sisazothola ke incazelo yokuthi lo wesifazana okukhulunywa ngaye lana engubani. Lana sesiphiwa ngisho nembala ukuthi imbala yempahla zakhe zinjani. Ziyabekwa lana ukuthi ziscarlet kanti ibandla eligqoka lezo mpahla especially ama leaders sibona kuyiRome. So siyathola ke incazelo yokuthi ke loyo owesifazane oyiRoma nguyena ke osephuzise izizwe iwayini lobufebe balo kumbe iwayini lenkohlakalo. okay no siyabonga. So into ebengifuna nje ukuyiveza lana ngikuthi izwakale ngesiZulu ku verse 5 ukuthi nasebusweni bakhe kulotshiwe igama elimfihlakalo lokuthi iBhabhiloni elikhulu unina wezifebe nowamanyala omhlaba. So yikho lokhu sikuthola njengoba so sichazele kona siyabonga. So sizathi ke singene kwisigaba esilandelayo ku B khona lana kulena Sunday ithi yona umbuzo wakhona lamandla azofinyelela kanjani kugcineni kwawo na. Siye sathola futhi lapho kusambulo ku17 ku verse 15 na ku18 ukuthi njengoba sitholile lana yonke lezi zinto ezenzakalayo ezenziwa yilo iBhabhiloni izimfundiso zalo inkohlakalo lena eyenzakalayo njengoba sekuthintile wathinta ukuthi lona wesifazane umele ibandla ekulibandla elaseRoma and then lamandla elibeluwenza lemfundiso ezikhohlakele nakho konke okubi kuyakwenzeka kuze kufinyelele nini, kuyakufika njani ukuphela kwalo. Ukuphela kwalamandla kumbe this power kumbe ngithi lesisilo ukuphela kwaso siphela ngokuza kwenkosi uJesu Kristu uma ebuya emhlabeni uzoqeda sonke isono ngisho nempande yakhona. So lapho yikho kuzaba yifinally destiny yalesi silo kumbe lo wesifazane uma engazange aphenduke ezindleleni zakhe. Siyabonga ke lapha njengoba sithola ukuthi masibheka futhi na ku verse 17 lana ku Revelation 17 verse 17 ithi for God had put in their hearts to fulfill his will and to agree and to give their kingdom unto the beast until the words of God shall be fulfilled. So
uNkulunkulu ubanikezile ukuthi nanoma ngabe kwenzakalani, siyakhumbula ukuthi konke okwenzakalayo uNkulunkulu isandla sakhe siphezu kwakho. uNkulunkulu uvumela amakhosi ukuthi abekwe, uvumela futhi amakhosi ukuthi mawasuswe. uNkulunkulu futhi wavumela ukuthi iRoma nombuso wayo makube ubekwe. And futhi ekugqineni uNkulunkulu uye futhi ozathini asuse kuzo zonke lezi zinto ezenzakalayo ngaphasi kweRoma zizathi zifinyelele ekugqineni. Singangena kwisigaba sangomsombuluko esithi enye another angel and then kumbuzo othi yona chaza ukuza kwengilosi enye ukuthi iza kanjani. Describe the coming of the angel who appears in Revelation 18. Ithi masichaze ke ukuza kwengilosi evela kwisambulo 18 verse 1. Siyabonga. Silokhe sihamba kuleyo ndima ebesiqale khona lapho esitshele khona ngengilosi the other angel esichazile sathi le i-fourth angel and le ngilosi akuna message entsha eza nayo kithi namhlanje mhlambe izokhuluma the very same message eyakhulunywa zingilosi zizithunywa ezintathu, the three angels message esifunda ngazo laphana encwadini kaRevelation 14. Sinombuzo laphana othi yena chaza ke ukuthi ingilosi lena iappear kumbe ivela iza kanjani. Kuthiwa ke this angel iza inamandla amakhulu. Ake sifundeni laphana kusicatshulo esithethwe ku E.G. White commentary volume 7 ngesizwe ukuthi kuyini esikutholayo lapha. Uthi yena the three angels message are to be combined, giving their threefold light to the world. In the Revelation, John said, I saw another angel come down from heaven, having a great power, and the earth was lightened with his glory. Quoted Revelation 18, verse 25, verse 2 kusiya ku-5. This represents the giving of the last threefold message of warning to the world. The church is the repository of the riches and grace of Christ. Through the church will eventually be made manifest even to the principalities and powers in heaven places, the final and full display of the love of God. So esikutholayo ke ukuthi ingilosi lena iza ngamandla angaka amakhulu kangaka. Kuthiwa i-message isigijimi sakuqala nesesibili nesesithathu kwamele ukuthi kuhlanganiswe kumbe kuhlangene kube i-message eyodwa enokukhanya okuza kwenza ukuthi ibandla kuthiwa ibandla lona li repository riches of the grace of Christ, kuyilona elamukela umusa kabani kaNkulunkulu. So ingakho ke le message iqhakatheke kangaka today. It is because kubonakala ibandla kumbe lisiba weak kumbe lilahlekelwa indlela lapho ekumele liye khona. So uNkulunkulu ubone kubalekile ukuthi akuze ingilosi ke yesine ezoletha imessage efanayo ukuthi abantu mabasheshe balungise lapho ezindleleni zabo bahambe ngokuqonda phambi kweNkosi.
Siyabonga njengoba sowuchazile that other angel ukuyingelosi enye lena egcwalisela kwisigijimi sezingelosi ezintathu ikakhulu kwisigijimi sengelosi yesibili lapho ithi yona iBhabhilona lenze njani liwile abantu mabaphume phakathi kwalo. So yikho lokhu ekugqwalisako iletha ngenhlokomo enkulu lesi sigijimi lengilosi eyaza yalandela. Kusigaba sesibili lama ku-B ithi inkazimulo yengilosi ekucondisayo nokuthi ibonakaliswa kanjani na. Ithi kuyini inkazimulo yengelosi ekucondisayo nokuthi kubonakaliswa kanjani na. So lana ngabe sitholani uma sifunda ngeglory yale nto. Isho ukuthini lena glory yengelosi? What does the glory of the angel signify and how is it shown? So ngabe ke inkazimulo lena isho ukuthini and futhi ibonakaliswa kanjani? Yini into esiyitholayo njengoba iza ngenkazimulo? Okay. Inkazimulo ukuze sichaze ingaba in two folds. That means ingasuka ichaze izinto ezimbili kodwa ngokwe context le esiphiwayo lana uma sisiya laphana evesini esiliphiweyo ku Psalms 29 verse 1 kusiya ku 2 uPsalms uthi give unto the Lord, O ye mighty, give unto the Lord glory and strength. Give unto the Lord glory due unto his name. Worship the Lord in the beauty of holiness. Uthi ke uPsalms uyamemezela lapha ukuthi masinikeze uNkulunkulu udumo olu due unto his name. Ngiye futhi naku Exodus siphiwe laphana Exodus 34 verse 5 kusiya ku7. There is a verse that I wanted to read specifically. And the Lord descended in the cloud and stood with him there and proclaimed the name of the Lord. Verse 6. And the Lord passed by before him and proclaimed the Lord God merciful and gracious, long-suffering and abundant in goodness and truth. So kubaliswa ke ama attributes wayo inkosi uma sibheka i-context yale verse lama verse esiqeda ukuwafunda ukuthi the glory of the attributes of God is expressed in his character. So ama attributes wale nkazimulo okukhulunywa ngawo kuthiwa avezwe kusimilo sika Kristu. Engicabanga ukuthi iyona i-glory le okukhulunywa ngayo lana according to the context. Siyabonga. And futhi okunye esikutholayo lana uKristu uyasho ukuthi uJohn 17 ukuthi and inkazimulo yakhe uyithe ayithatha kuBaba naye uthi ubanikeza kubafundi bakhe. Lana if masibheka inkazimulo lena uKristu akhuluma ngayo ukhuluma njengoba bosi uchazile ngecharacter yakhe anayo isimilo izenzo zakhe azinikeze kubafundi bakhe ukuthi yena noBaba umunye. Kanjalo ufisa ukuthi nabafundi bakhe mababe naleyo character yokuthi babe bunye. So yikho lana esiye sakuthola ukuchaza inkazimulo lena ukuthi iba kanjani, isho ukuthini and futhi yabonakala kanjani kule ngilosi lapho iletha khona isigijimi ngamandla nenkazimulo.
Sibhekeke kuSibo sothachile kabo soyithintile kancane ukuthi uKristu or uNkulunkulu ngokwakhe uyichaza kanjani le nkazimulo, ukuthi inkazimulo yakhe injani. Njengoba besubalile ukuthi uNkulunkulu uthe makakhuluma noMose ukuthi angikwazi ukuthi ungangibona because inkazimulo yami ngeke ukwenze njani umelane nayo, uzathi mase ungibonile angeke ukwazi ukuphila. Kodwa-ke wavumela ukuthi usabona isiphathi yelento lena yomzimba wami ukuze ungabonani noNkulunkulu. Kodwa-ke angazi mhlawumbe khona othanda ukuchaza ngale phathi lena ekhuluma ngedlori kaNkulunkulu yena njengoba ayichaza. Yebo, nga-eda nje kancane khona laphana kusicaphuno sithethwe ku-Amazing Grace, page 332. Lana sitshelwa ukuthi this character was revealed in the life of Christ, that he might by his own example condemn sin in flesh. He took upon himself the likeness of sinful flesh constantly. He beheld the character of God constantly. He revealed his character to the world. Christ desired the followers to reveal their lives this same character. Yiso-ke isifiso senkosi kubalandeli kumbe kulabo abazibiza ukuthi bangamaKristu lakhe. Yeah, and masithinta nje futhi kafushana lana, the glory of the attributes of God is expressed in his character. Isho kanjalo lana. Every page of the Holy Scriptures shines with his light. The righteousness of Christ as a pure white pearl has no defect, no stain. No work of man can improve the great and precious gift of God. It is without a flaw. So siyathola lana ke ukuthi isimilo sikaNkulunkulu kuyisimilo esingenasici, esingenalutho. Ekuyisimilo leso uNkulunkulu athanda ukuthi wonke umlandeli wakhe abe naso, abe nesimilo esinhle esinganaso isici nesisodwa. Uthi lana Christ desired his followers to reveal in their lives the same character. Kuyisifiso sikaKristu ukuthi bonke labo bamlandelayo mababe nalesi similo esizobonisa udumo nenkazimulo yakhe. Amen. Singene kuyesa ngolwesibili, Tuesday, a warning message. Isigijimi esicwayisayo. Ithi lana iphendula ku-Revelation 18 verse 2, isambulo 18 verse 2. How does the angel address the dwellers in Babylon? Ingelosi iba addressa, iba biza kanjani abahlali baseBabylon? Okay, ingelosi ibingelela kanjani abakhileyo endaweni yaseBhabhilona na? Sithola ukuthi lana kuvesi esiphiweyo kuthiwa ingilosi iza ngamandla, ikhala, and he cried mighty with a strong voice, saying, Babylon, the great city, is fallen, and it is become the habitant of devils, and the hold of every foul spirit, and a cage of every unclean, hateful bird. So iyasichazela kumbe iyasivezela ukuthi kule ndawo esicabanga ukuthi siphephile, sisafe kuyona, ithi yena indawo le ingcole ngaleyo ndlela ukuthi yonke imimoya emibi injani, yakhile lapho. It has become the inhabitant of that area. Bengithanda futhi ukuthi ngicaphune lo Moya Profito esiphiwe ku-Early Writings, page 277.
Great power and glory were imparted to the angel as he descended. The earth was lightened with his glory. The light which attended this angel penetrated everywhere as he cried mightily with a strong voice. The message of the fallen Babylon was given by the second angel, is repeated with the additional mention of the corrupts in which have been entered the churches since 1844. So siyatshelwa ke lana ukuthi ingilosi iyeza ke ngamandla amakhulu, the second angel izomemezela ke ukuthi iBhabhilona leli ebesikhuluma ngalo seliwile, inkohlakalo ekulona is at the highest peak. Kanti ke uma siku apply lokho literally ikhuluma kumbe ngesimo esesikhona kuma churches today, lapho esibona khona ukuthi usathane usengenile from the top to bottom, kusho ukuthi usengene komdala nomncane. Lapho kumele siqapheleke ukuthi singagcini ngoba kuthiwa ekugcineni leli Bhabhilona lizabhidlizwa kumbe lizawuqedwa, nathi singazitholi among those who are going to perish with the Babylon. So lana sibonge impendulo. So kuthiwa ngabe yini mhlambe ethe yachinja, because lesi sigijimi sokuwa kweBhabhiloni siye samenyezelwa kwingilosi yesibili, so manje siyaphindwa futhi siyamenyezelwa. Kungabe mhlambe kukhona yini osekuchintshile kwindawo yaseBhabhiloni lokubonakala ukuthi siphinde futhi simenyezelwe yini? Esingathi kuye kwashintsha kusicaphuno somoya siprofito, sitshelwa ikakhulukazi ngamabandla ase-United States ukuthi sibona amabandla ehlanganyela ne-state kumbe besebenzisana kusiba nenye i-union nje ebakhona within. Uthi yena lana masifunda kancane, the second angel's message, Revelation 14, was first preached in the summer of 1844, and it then had more direct application to the churches of United States, where the warning of the judgment had been most widely proclaimed and most generally rejected, and where the decision in the churches had been most rapid, but the message of the second angel did not reach its complete fulfillment. The churches then experienced moral fall into consequence of their refusal of the light of the Advent message. So ngizayibamba khona lapho. Lana sitshelwa ke ukuthi ibandla libonakale imessage le uma ilethwa libonakale lingayamukeli. As a result kuthiwa liye lawa esoneni futhi to a certain degree ukuthi kuze kudingeke ukuthi imessage enjengaleyo ifike futhi ngalesi sikhathi. Siyabonga. And futhi okunye futhi lana esikuthola siyathola ukuthi isikhathi esiphila kuso sekuyisikhathi lapho njengoba sosho izizwe zihlanganyele ekwenzeni izinto ezimbi. Ithi lana imayilisho iBhayibheli lithi ukuza kwenkosi yethu uJesu Kristu ngeke kwenzeke kungakabonakali umuntu ozoba umkhohlisi, ozofundisa ngamanga ukuze abantu bakholwe amanga. It a strong delusion izathi yenzakale
ebantwini kubonakale falling away umuntu oletha amanga. Ithi lana imasifunda ku Great Controversy page 389 no 390 ithi, not until this condition shall be reached and the union of the church with the world shall be fully accomplished throughout Christendom will the fall of Babylon be complete. The change is a progressive one and the perfect fulfillment of Revelation 14 verse 8 is yet future. So konke lokhu sikubona kwenzakala kuyinto yenzakala progressively ngokuhamba kwesikhathi kubonakala ukuthi ekugcineni kuyakuthi kwenzakala until lapho iBabylon ibhujiswa noma ichithwa iqedwa. So kwamanje siyabona izimpawu izinto ezenzakalayo zayiBabylon ukuthi ngempela iBabylon yenze njani, iwile. Abantu kufanele benze njani, baphume kulo. Kodwa ke the complete destruction into still ezawenzakala esazokwenzakala. Yeah, bofuna ukuphawula. Yebo, ngifuna ukugcwalisa nje khona lapho ukuthi ngithi mangifunda ikakhulu izincwadi ezibhalwa nguPaul ezibhalela abantu abafana labo Timothy labo nabantu basemabandleni aseThessalonika and all that. Ngithi mina sometimes it is a prophecy ngoba kwesinye isikhathi uPaul ukhuluma ngayo le condition oqeda kuyichaza mzalwane ukuthi abantu bazafuna ukuthi bezwe amanga bebalekele iqiniso, bengalifuni iqiniso bafune amanga. So konke lokho sesikubonile kusenzeka right. Kwesinye isikhathi kwenzeka right in our midst where we see umuntu abalekele nje iqiniso afune ukuthi akholelwe amanga, okuyizimpawu ke ezikhombayo ukuthi ukuza kwenkosi yethu sokuseduze. Ya uSathane usekasebenzisa amandla akhe amaningi manje ukuthi akhohlise abantu ukuze bakholelwe emangeni. Kuthiwa lana wenza ngokuphindaphindiwe ukuthi abantu bangakwazi ukubona iqiniso kodwa bakholelwe amanga. Siza ngena ke kwisigaba ngalesithathu Wednesday ekhuluma ngobizo lokugcina. Ithi yona lana kubizo lokugcina isiphi isimemezelo esiphuthumayo esilalelwa yilabo abaseBhabhilona na? Kwisambulo 18 uverse 4 isiphi isimemezelo esiphuthumayo esilalelwa yilabo abaseBhabhilona? Isimemezelo esiphuthumayo ilesi esithi iBhabhilona liwile, uNkulunkulu uthi bantu bami phumani kulo, ningaze naba iphathi or nithathe ingxenye kumbe ekubhujisweni kwalo. Isimemezelo sikhona lapho ke ku Revelation 18 verse 4 lapho esitshelwa khona ukuthi kumbe ngingayifunda mzalwane yebo singayifunda ya of abalaleli ekhaya. Ithi yona, I heard another voice from heaven saying, come out of her my people, that ye be not partakers of her sins, and that ye receive not her plagues. Njengoba bese ngishilo ukuthi isimemezelo inkosi esilethayo kithi njengamanje ithi mina nawe masiphume eBhabhilona ukuze singabi ingxenye of her destruction. Kanti lana kukhulunywa ngesystem ukuthi masiphumeni esystemini eyinkohliso, esystemini ekuchumayela oku contrary to the word of God, esidonsela ngasehlangothini kumbe ngakuside lomubi onguSathane. So siyaxwayiswa ke mina nawe ukuthi today asenze siphume ukuze singabi nengxenye in the destruction of this system. Siyabonga. So lana njengoba soyichazile
gijima sengilosi yesibili ku-Revelation 14 verse 6 no-2 kuya 12 iyasho ithi iBhabhiloni liwile phumani kulo. Lana iyaphinda futhi iyasho ukuthi bantu bami phumani kulo iBhabhiloni eliwile. So lena iletha isigijimi esesiphuthumayo ukuthi abantu mabashiye iBhabhiloni njengoba sekubonakala ukuthi lonakalisile isizwe, liphuzise isizwe iwayini lalo lokunqola. And lithi lana labo abasaseseBhabhiloni bayamenyezelwa, bathola lesi simemezelo sokuthi mabaphume kulo njengokuba isikhathi sokuthi iBhabhiloni libhujiswe sesifikile. And lana futhi okunye sikuthola ukuthi uNkulunkulu akabhubhisi abantu banganalo ulwazi. Ubanikezile abantu ithuba lokuthi mabezwe izigijimi lezi zezingilosi ezimemezelayo ukuthi mesabeni uNkulunkulu ngesikhathi sakhe sokwahlulela sesifikile, phumani kulo iBhabhiloni. Nalabo bangakwazi futhi ukwenza njani, bangathathi isilo uphawu lesilo. Amen. Konke lokho uNkulunkulu ukulethe kwabasobala ukuthi abantu mabazwisise. So lana yamema futhi ithi nani nina abantu bami phumani kulo iBhabhiloni ngoba sekuyisikhathi sokuthi senze njani, lidestroy. Uma sichubeka ku-B ithi lana kunabantu laba ababizwa ngokuthi abantu bami. Ngabe iqondise kubaphi leli bizo elithi nina abantu bami phumani kulo iBhabhiloni? Mhlambe khona abakhethekile ebabizayo na? Yebo, bakhona abantu, the special people abangabantu bakaNkulunkulu. Bangobani na? Inkosi ayivimbe umuntu ukuthi umuntu abe ngumuntu wayo. It's up to an individual. uNkulunkulu wasinikeza lento abayibiza ngokuthi free will yokukhetha. Sithola lana kuJohn 10 verse 16 ngizayifunda ithi, another sheep I have which are not of this fold, them also I must bring, and they shall hear my voice, and there shall be one fold and one shepherd. Yibo ke labo bantu aba-addresswa lana as my people. Sitshelwa lana kumoya wesiprofethi ukuthi bakhona abantu benkosi abaseBhabhilona, abasesephakathi eBhabhilona. Inkosi ithi yona ngesikhathi sayo izababiza baphume. Engicabanga ukuthi yiso lesi sikhathi lapho inkosi ememezela ukuthi abantu bayo mabaphume ukuze bangahlanganyeli in head destruction ngoba ukuza kwayo sokuseduze. Siyabonga. So siyathola ukuthi kukhona ezinye izimvu ezingekho esibayeni sikaNkulunkulu edinga ukuthi zilandwe ukuze zibe sesibayeni sikaNkulunkulu. So kukhona amaxuku amabili azathi abe khona ekugcineni. Labo abenza intando nomthetho kaNkulunkulu nalabo abangawulandeli umthetho kaNkulunkulu. So bonke labo abalandeli umthetho kaNkulunkulu bazathi babe kwisibaya sikaNkulunkulu. Ithi lana ku-Great Controversy ku-last page, the time will come when those who love God supremely can no longer remain in connection with such as are lovers of pleasures more than lovers of God, having a form of godliness but denying the power thereof. So isikhathi sesifikile lapho kuzafanele abantu babonakala ukuthi ngabe bangabakholwa uNkulunkulu ngempela or mhlambe basese nothando lezwe nobumnandi balo na. So lapha kuzathi kuhlukaniswe ke kubonakale labo abakhonza uNkulunkulu nalabo abangamkhonzi. Kodwa ke kungani ukuthi manje leli bizo lokuphuma eBhabhilona liphuthuma kangaka? Yini yenza ukuthi manje kubonakala ngathi kuyaphuthuma ukuthi makuphunyweni eBhabhilona?
ngicabanga ukuthi lana inkosi isimise a demarcation line ya divide ukuthi isifuna ukuthi abantu abangabami abavele obala bami ngapha aba choose the other side bami ngapha ngoba ukuza kwayo kwenkosi sokuseduze sokusondele inkosi singafika noma yinini njengoba uke washo ngaphambilini lapha ukuthi inkosi ayizi ukudestroya anyone ngaphandle kokuthi imnikeze i-warning kumbe imemezele inikeza abantu ithuba a chance to choose whether they choose to live or to die. So ithi wena ngibekile indlela ezimbili yokuphila nokufa, choose ye this day. So ngicabanga ukuthi ukuphendula umbuzo wakho ukuza kwenkosi sokuseduze ingakho ke there is this urgency in this message yokuthi abantu benkosi mabaphume eBhabhilona kusasemasinyane while the time while is still a day kungakaze kube mnyama. Siyabonga. Umoya wesiphrofethi uthi the light that was shed upon the waiting ones penetrated everywhere, and those in the churches who had any light, who had not heard and rejected the three messages, obeyed the call and left the fallen churches. So lana inkosi inikezile bonke ukukhanya nalabo abasemabandleni ahlukahlukene inkosi ibanikezile ukukhanya ukuthi makube manje isikhathi sokuthi balalele baphume kulawo mabandla anokuwa kodwa ke baze kwibandla likaNkulunkulu. Singena ke kwisifundo sethu sogcina esangalesine ithi yona ukulungela ukunikeza ubizo, ready to give the call. Ithi lana chaza ukubaluleka kwesigijimi sesixwayiso esisobala nesincomayo. So yini esingayiphawula lana kulesi sigijimi esisitholayo, a clear and definite message of warning. Masichaza ukubaluleka kwawo. Esikutholayo lana mzalwane wami siphiwe lapha na incwadi kaIsaiah Isaiah 58 verse ka1 ithi yona uIsaiah uyasitshela ukuthi uthi yena masikhale, uthi yena cry aloud, spare not, lift thy voice like a trumpet and show my people their transgressions and the house of Jacob their sins. uIsaiah ke uthi memezela ke masiphumeni ke simemezele ebese balulo kunye lana uthi endlini kaJacob, in the house of Jacob, meaning this message ayiqale la ngaphakathi lana la ekhaya ingakayi ngaphandle sibe clear ku message yethu kumbe ku calling yethu yokuthi abantu mabasuke esonweni kumbe mabasuke ezonweni ngoba ku Corinthians esiphiwe lapha na 1 Corinthians 14 verse 7 kusiya ku8 kukhulunywa enye indaba engiyithandayo lapha na sitshelwa umpostoli Paul uyabuza ukuthi ku verse 7, and even things without life giving sound, whether pipe or harp, except they give distinction in the sound, how shall it be known what is piped or harped? Verse 8, for if the trumpet give an uncertain sound, who shall prepare himself the battle? Kumbe ngathi sibuyela ku history yama watchmen
ama-watchmen ngabantu-ke ababehlala-ke ebondeni lapha phezulu bebhekile i-camp yesizwe kumbe i-camp singathi kumbe i-camp yakwa-Israyeli. Bebengabantu-ke abanomsebenzi obaluleke kakhulu. Umpostoli Paul-ke uthi uma benganikeza a certain sound engekho clear, abantu bazazilungiselela kanjani ukuthi baye empini kumbe bethole i-refuge babaleke bacashele impi ezayo na. Yeah, no, isigijimi lesi sengilosi yaka Revelation 18 iza ngamandla amakhulu, kuthiwa ifanele imenyezelwe, kungabikho ukungabaza, izwi malibe njengoba linjalo, singabi sisaba nokufihla mhlawumbe ukuthi sithemeleze entweni esiyishoyo. So kwamele sibe sicondile njengoba besuchazile lana, if kuyipipe ipipe, imessage mayizwakala ukuthi le message lena iphuma kupipe. If makube i-trumpet izwakala isound izwakala ukuthi lena imessage ebiza for impi. So akufanele ukuthi isigijimi sethu singazwakala ukuthi sithini. If masithi abantu mabaphume ekukhonzeni ngeSunday, kufanele abantu batshele ukuthi ukukhonza ngeSunday kuyinto embi, uzabe uthatha yini uphawu lwesilo. Singabi siloku sithi hayi ukukhonza ngeSunday kuzaba khona isikhathi lapho uzafuna ukuthi niphume kube namacuku amabili, wena umSunday or umSabatha. Isigijimi sethu kwamele sibe clear, phumani kulo iBhabhiloni eliphuzise izwe lonke ngewayini lalo lobuphephe. So akufanele sibe nokusaba. uNkulunkulu uthi masenze njani njengoba anikeza umbiko ngo-Isaya, cry loud and spare not. Yinto ekufanele siyazi ukuthi masimemezele singashiyi lutho. If sibheka lana-ke kune message uNkulunkulu noma kune appeal uJesu Kristu ayenzayo, with what earnest appeal of Jesus can we all take to heart individually. So ke yipi lena appeal esingafanele sithathe masibheka kuJohn 12:35 no 36. I-appeal esingayithatha lana according to ukubhala kukaJohn, amazwi kaKristu, these are Christ's words aphuma kuye uqobo lwakhe. Uthi yena uKristu, yet a little while is the light with you, walk while you have the light, lest dark come upon you, for he that walketh in darkness knoweth not whither he goeth. While ye have light, believe in the light, that ye may be the children of light. Inkosi-ke iyasixwayisa lana ukuthi masihambeni ekukhanyeni while ukukhanya kusekhona. Uthi ngoba maso kusebusuku sokumnyama, kuthiwa umuntu ohamba emnyameni akazazi ukuthi uyaphi. Kusho ukuthi kunesikhathi lapho kuzoba mnyama khona in our Christian journey. So masithatheni lokhu inkosi esinikeza khona kumanje. Let us not delay the time. Isikhathi asisekho, njalo isikhathi kasinaso. Mina nawe isinxuso, i-appeal ekhona, i-appeal uKristu ayiletha to his church today ukuthi mayithathe ukukhanya lokhu ihambe kukho kusasekhona, kungakaze kube mnyama lapho esizobe singasakwazi ukuthi siyaphi. Amen, siyabonga. So lokhu kukhanya okulethwa yingilosi enye kuza ngathi esikhona namhlanje. So kufanele sizibuze nathi ukuthi ngabe siyingcenye yalabo bahambisa lesi sigijimi na. So isikhathi njengoba sisanxuswa manje uJesu Kristu ukuthi lapho isikhathi sisasekhona noma ukukhanya kusasekhona, masenze njani, masisebenzeni kungakaze kufike ubumnyama. So ke ngithi sonke esizwa lesi sigijimi kwamele sithathe ingcenye nathi, sibonakale siba ngabanye abasebenza kunye noKristu ekuhambisweni izwi lakhe.
ya isifundo sethu ke sizathi sime lapho. Mhlambe angazi unakho ukusonga isifundo sethu sanamhlanje. Ukusonga isifundo sethu namhlanje sisonga khona lapho kuMoya's Prophet esiuphiweyo ku-Review and Herald August 18, 1885, lapho uSister White usishiyela umbuzo, ushiya umbuzo kimi nawe, uthi yena, are you building for eternity? You must remember that this angel represents the people that have this message to give to the world. Are you among that people? So kuwumbuzo engushiya to individual, to the church, to everyone. Nami engizibuza wona ukuthi am I among these people abarepresentwa yiyo le ngilosi? Ngathi ungumbuzo okuzamele ukuthi mina nawe sithole i-answer kuwona. Amen. Siyabonga ke isifundo sethu sizathi sime lapho namhlanje. Sibonge ukutheni abanathi nabekezela kwaze wafinyelela ekugcineni. Inkosi ngathi ngasibusisela ukufunda kwezwilayo. Amen. Amen. Sizothi ke sivale inkonzo yethu noma isifundo sethu ngomthandazo uma umzalwane umlilo asipha umthandazo wokuvala. Asikhulekeni. Baba wethu, mdali wethu, osezindaweni zonke, obona konke, siyabonga Nkosi ithuba elifana naleli lapho esithe safunda izwi lakho. Sesinxusa Nkosi umoya ongcwele ukuthi mawusondele usichazele sonke kanye nababukela emakhaya. Sengathi umoya ongcwele ungasihambela usichazele imfihlakalo, ubususichazela nengozi ekhona lana phambi kwethu ukuze sikwazi ukuthi siyivike, sibe ngababalekela ngakuwe. Siyanxusa Nkosi ubukhona bakho uma siqhubeka sifunda izwi lakho ukuthi mali siguqule silungele ukuza kweNkosi ezayo masinyane. Ngomthandazo wethu ntambama nje siyakhuleka kuInkosi uJesu Kristu. Sengathi sonke singalungisiswa izimilo zethu sibe ngabakulindele uma iNkosi isiza isithole sonke siyilindele, bese sithi nasi iNkosi kade siyilindele iqhamuka emafini. Siyakhuleka ngoJesu ophila kuze kube naphakade. Amen. Amen. Siyabonga ke ukuthi nithena abanathi kwisifundo sethu. Siyanimema futhi kwisifundo esilandelayo okuzabe kuyisifundo sokugcina kule kota ekuyisifundo namba 13 lapho sikhuluma khona the end foretold, ukuphelwa kubikiwe. Siyanicela futhi ke ukuthi ni subscribe ku YouTube yethu kanye futhi na ku Facebook page. See you again next quarter. Thank you.